بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Kwezi wa Komori, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tsidja pvanu ha maudhuu. Ka maudhuu iyo ngiyo ndziro. Sha ngami. Na nde maudhuu yahusu omdji hatru, omdjini wahatru, omdji wahatru wa Ikoni. Ikao zitekeleziwa ni mwanashe wangu Ubeidillah. Yahusiana na Kamali Swefu. Na Kamali Swefu, mwana Mwikoni, ulo na wana Ikoni, na wananyashe wahe Ikoni, na famiyi Ikoni, no wana wahe walo na makuza Ikoni. Kwezi wa djamalifu wa Komori. Mwanama Ubeidi, mtsaho nihwambiye ndrongoo, hauka odiwoni mweze ndrongoo zinu si ngaridjuwao, uko ngaridjuwao eza tsatsaya. Eheli ze ntsapvo zinu zifanyiwao. Omdji wa Ikoni usankadiwa, sha kodjakiri wasankadiwa. Eya sankadi omdji wa Ikoni ndo, bo Ubeidi. Ndo wandru wa azali walo Ikoni. Bimaana, izo nambao, ngamdjuo izo nambao, ngamina uhakika nizo nambao. Rikubaliana uka we journaliste. Rikubaliana uka we journaliste. Sontsi pia ngaridjuao uka kudjasomea journalisme, ngaridjuao. Sha rikubaliana uka we journaliste. Djeli yaka wandru wendji harimwa edaula iyo. Ndeheli wapvira hata wawaswili. Wa wandru wendji. Yapvo, eka mndru hende yahibiya hazi, wifanya. Mndru sana haifanya, eheli yastahiki, wifanye. Ili uswifulwa ukana, badi woyina bahati mbi, weyaka tsuka pvanu, hende, hafanya, haisomea, ba wadjo kahule. Na ritsahe hata rimfanyishiye formation ya mezi 6, au ya mwaha, au ya maha 1000, au ya maha 3, rimbehe mahala yende yaisome. Yo ndeheli mndru yako ufanya. Handani, Kamali Swefu idjandisha ukana, hamba omdji wa Ikoni ngena mabandi. Wadjo walipva wende wadora hitswa. Ekalima idjusiziwa. Kana Kamali Swefu hamba Ikoni ngena mabandi. Asi djandza nimweleze. Kana haina wandru walo pvondze mweyezi. Waremao. Watsifikiri uka wala ngwaremao pvondze hama ma opposant. Ndo wambiane siri. Wanu wandru ikao ngwaona clan ho ndani yahe yezi wi. Hazi yahawo wadoremana. Halafu e finance, ikana mndru parwa sheihani. Ikawe kikomori, ihamba ola na roho nkuu. Oka iyo tsodjo urenga zihudjana pvamwe. Iyo tsodjo unika ola mapesa yende yafanya commerce sijinda hu. Halafu emndru yapveho finance wa Komori mwelewe, ejo ilo pvanu. Hata ndjo udjeza Ikoni. Ye uparwa Kamali Swefu, wo mhuhuru, hana ntsi dawo. Kadjadjo kana rali ntsanu ya hubezo. Kamali Swefu. Iyo nde problème ilo pvanu. Iyo nde problème ilo pvo hari pvanu, yaho wandru walo harimwa ze clan zindrwadji. Wakana shano sha ulidia. Eshano isho wapvehwa mndru ikao nguyo hau bloqué. Hata thumuni. Ko mndru djo ikundra bure. Baada we mdjomba, walo ndani yahe ze clan zahe yezi, wadjo hamu wanisa ze manipulation. Yawe manipulation ya handani, ya uparisa Kamal Souef, ya écrasewa. Wafanya passation. Ngasina mifumo mili. E passation iyo, oyafanyiha, haenregistrewa, kadja enregistrewa, hafilmewa, kadja filmewa, sha ilindwa hata djana. Yapvo ibidi haina mndru aqil yadjuzise, pourquoi yaka utolwa djana? Ye djana ezilingano ne événement ila hindri hata Ubeidi yazirongowe. Événement inu, inu ngelinganao ne événement ya Ubeidi la wiyo, wiyo, wiyo. Kanali Swefu amba ngapvo mabandi Ikoni yadjo walili. Sha mdjo dja nifasire mabandi wa Kanali Swefu wao. Ubaidillah, nde mndru wa handa harumwa ye daula yahatru yarenga ze telefoni zi. Mwanashe wangu Ubeidi. Renge ze telefoni zi. Hapva triko samashi. Haka msiruni. Hatowa direct nyontsi piya mwishiya. Amba Allah, wanga mi maluzini. Ngapvo mafudjari wala Ikoni. Mabandi wa Ikoni. Ikao uparwa B52, wao mafudjari. Kadjamba kado ndzima. Walipvwa, wadje waniuwe. Pvanu ngamo misiruni pvanu mtswenda mbi. Zo nde zilio. Baada ya na mwananyasi Ubeidi. Harimwa dakika 20. Na pvanu mndru yaka udja yansauve Darwesh Kasim, wo mwanama, mwanama swafi. Wo cousin wangu. Darwesh Kasim nde yaka udja risitiri ho maluzini ho. Wandru warohe hula, pvangu tsirenge zisabu. Ewa ho mndru la Ikoni, Ali Mkubwa ho para, hata Darwesh yende hata Ubishioni, iyo dakika kadha. Oro Ubishioni, yasa ho wandru, hata wende na zizi dakika kadha. Eze dakika zipviri ngapvi, dja, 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 tsipara, nga wandru apvo pvanu. Tsipara ola mwana, o mwana, ngapvo bêtise pvanu. Tahadhari. Ndatsatsele o mpira. Baada mda mshashi, no, no, no. Na pvala Darwesh, hesa pveshelwa marahaba. Kahenda sitiri e mwananyasi Ubeidi maluzini. Harumwa muda, haka, hahundri handa Vwadju. Vwadju iho, wiho, wiho, wiho. Wala wandru, ma B52. Mabandi mafudjari. Ubeidi yawamba, wahundri ha Vwadju. Pvanu rambilwa, ridje rirenge eshe hitswa shaho. Ngala ze filmu za shihindi izo. Ah, pvula mdje mrenge she hitswa shahangu. Rishipveshe shefu wahe B52 mwadi mwi. Baada ya pvala, Ubeidi hamba tsirengo mkoba. Mbio, tsihe yale djiva la hwenda Ntsudjini hu. Harimwa e video iyo, katsina mkoba. Epvanu ndrabo ye djau. Ayo nde journalisme. Rakubaliana, ramba uka rihunikao. Hata sitso hudjuwa. Sha ramba nda wewe nde journaliste, iyo nde kikomori. Hwamba we directeur, Komori ho we tsamba président, directeur, we nde chef. Ule wo unikwa journaliste. Monsieur l'agent de renseignement, monsieur le FBI, monsieur le ndrini, kwa piya wandru nikiwa. Hunika journaliste yo nde bahati wayihundra. E journalisme nda ila bo mwanama Ubeidi. Nsuamini uka ila journalisme. Nsuamini. Apvo ze ndrongoo zo ndrabo. Sha hata mpaka ndapvaha bo mwanama Ubeidi, uzihantsi uka ila nde kweli. Owandru piya waelewa uka pvala kweli hula waulwa Maluzini, sha hula waulwa Vwadju, sha hula waulwa Hantsambu, uhundriwa misiruni ya Maluzini, na pvalo uhundriwa misiruni ya Ntsudjini. Bravo les Comoriens. Vraiment nyi wanadamu ikao nyi hwelewa. Indrongoo nde, ye mndru ndawe, wende mndru wambwe kweli. Masha Allah, ye mbepvo yinu. Ntsuamini uka ngedjo undjia wandru heli. Eka ngedjo ka undjia wandru heli iyo, yapvo mbepvo ka undjia mwanda kweli, o undjia mndru wa scénario. Pvala pvala. Ridja rishiye, ma journaliste, wazungu, wa France 24, wadja warohorwa rohorwa, wabihwa bihwa, wasasanyiwa sasanyiwa, warendo hama mandru mafudjari. Djau, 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 djau. Bada pvo warohorwa wahezwa wamvioni. Journaliste tuzarishamba, ah? Mtrume. Ntsobaliwa ha amani, alhamdulillah. Rirengo wandru, zindrongoo zikandje. Warehezwa wamvioni tsasirike. Rifanyilwa enquête muda wa masaa kadha, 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 kadha. Mashallah. Journalisme. Wandru piya ngwelewao. Mashallah, bravo. Piya ngwelewao, ngwelewao. Ikembe wonga linda wandru heliyo. Wallahi l'adhim, eka pvabulwa mlango amba uka inu nde mbepvo na mndjiye ba inge ndjiya wandru kiasi iyo. Wallahi mdjo tawa ba ika tsi mbepvo. Neke twabiya nda inu ndiyo mwidunga, wallahi nyi wandru mndroni. Wallahi l'adhim, eka twabiya nda inu nde ze ndrabo. Aure nale kotsi wo mdjili wao ne ze ndrabo. Wallahi l'adhim, ndziya ya hanyu mndroni. Apvo ntsina amba tsiko mbinguni ya. Izo nde ze alama, rambilwa rizidjuwe, za mndru udjo ka hwenda mndroni. Alama ndizo. Ndo kubali ze ndrabo, nwambwa ze ndrabo, nwasaidiya ze ndrabo, nwahimiliya ze ndrabo. Baada yapvo, ze ndrabo, zibale wende mndroni. Yapvo shetwani kufanya hazi. Wal iyadhu billah. Wandru wambe ono. Mndru yafe, Mwenyezi Mungu namrehemu. Masha Allah. Masunni wema. Baada yapvo mwananyama, mwanama Ubeidi. Leo idja dira ya Ikoni tsena. Kanali Sefu, yende mndru wa pvili wa hwamba Ikoni ngiwo mafujari. Wende wazamba kado handa. Hwamba Ikoni na mafujari na mabandi. Wa waziri wa ezi habari za ndani. Est-ce que pvanu, Kanali Sefu, eka hamba Ikoni ngawo mabandi. Iyo ngiyo problème. Waziri wa ezi habari za ndani, ulo ne mafujari ne mabandi wa Ikoni, ila ika succès. Ili yaonehe ukana ngu gérer situation, ngu maîtriser. Zedje zinu mzelewa. Yawa mwambiyo efasiri. Wewe Mwitsandzeni mwanama Ubeidi, waheya mahame ya Baraka Hamandani. Sha Kanali Sefu ye Mwikoni. Juste mzali mwambiye. Wandru wazaliwa Ikoni, waka warendeo mdji duka. Djata kiasi wesa wele okala duka lifaiti. Na nde waziri yakaya. Wa déclencher problème. Waye haye audio yila. Yahe passation. Ika udja itolwa djana. Ilingane no msiho wa Humedi Msaidie. Ikoni. Ne waziri wahe omsomo. Ne waziri wahe ze habari za ndani. Yawekaya, emawaziri wawo, makuhani, wahe yezi ya Azali. Wasihi Ikoni djana, ikaubidi rone wandru wa Azali, wa Ikoni, wende wahimiliye, Msaidie, Ibrahim Salim, na Fakri Mradabi. Kwadjenda. Eza bari watsuhenda. Parce que wende wakala duka la hawo limenyeha. Enda li. Dalila ikawe kanga wadjawo autorité wa daula wa Ikoni, udja wadjusisa, watowa watoto, wamba nyinyi na muhime mwambe watsidje. Wahime wasaya, wambe na wadje. Baada yapvo, wohendo ha shaiha, bo shaiha, ngapvo problème, ngapvo madjeni hula, ikao ngwatao msadjadja, kwatsuhandza use Ikoni, kwatsuhandza fulani ase Ikoni, kwatsuhandza djao. Ngapvo ngaridjo wakalmedje. Wenda wa, ngatsaho 2 millions, 3 millions, 4 millions, 5 millions, 6 millions, 10 millions. Shaiha nato, warenge watoma pvoshoni. Warudi wende, wambe ukaya ngapvo wala warisoutenir, onge bidi ori kesi nao. Bo shaiha eba ngarifanya. Shaiha, arenge riyali. Ah, yapvo, ngetsahao, ndrenge 5 millions, ngedjo kutosha, ukao ngwanda si toujours, sha, ngwawaniya. Warenge mapesa, watoma pvoshoni. Warenge shababi Mwikoni wamwangamiza. Bo Ubeidi ile welewe. Nda wende urumishilwa pvanu apvaha. Na pvo karina ukubali. Amrongo kikoni, karina ukubali bo Ubeidi. Ndari woshika sino la be mwanama. Eka Kanali Sefu, hambe heliyo. Nyamdjwa amba ukana, ndari weshile djo dja mtsahe. Na mdjokaye uhustehi we umstehi. Sho wakati iyo, ngaridjo uka uhe matso. Karina ukubali djo ritine fitna harumwa mdji. Hasibabu ndo wandru wa Azali. Pvala kartala pvala waka uparwa. Wende wambilwe heli udjoka udja waretewa. Neze ntsi udjoka ufanywa prison. Pvala ze ndrongo za pvala piya mzidjuo. Yapvo wao wahupuseo. Ika kudja towa emifumo mili yapvira. Ye audio ya Kanali Sefu, sha ihundrihe djana, Bahari wende mawaziri Ikoni. Sha ye su eyanyu, ngamtsingo utsaha ike watsisi hata mdru Ikoni. Ili Ikoni wadjimane, na Ikoni ike duka. Ne duka lifaiti, Ikoni ngeredjei yo Ikoni. Ikao ngedjo ukana wandru watsohandza Azali, ngedjo ukana wandru wamwandza Azali, ngedjo usiha wandru wa Azali, ngedjo usiha wandru watso Azali, ikene istikrari hama ndo midjini hanyu. Na mwentso mdjini hatru bala tsi duka. Halafu baada ya wadja waono ukana ngwatowao ye audio ila ya djana wa swali tuka, c'est le moment ya ukana ike événement. Zabari hindri lo événement djana, yaka non-événement eze deux semaines zapvira. Parce que ila ika ulindwa o wakati mahsusu. Na ndo wakati le duka la Ikoni lidjoka handza liundruhe like duka. Idja wala wasihi, wala wandru wa Azali wa Ikoni kwadja hundra wala watoto, wadingo wapuse ukana mwambe wasidje, na mwambe wadje. Kwadja wahundra wahadisi wonao, e wafanya. Wadja waparisa wala mawaziri, wa affronter, wasihi, hauka Ikoni ya hao pvao. Wa décevoir. Yapvo ika ubidi ye audio ila itolwa, ili wahadisi wone shababi mwikoni à distance. Namnadje? Ndo ukana watolwa uka, kamani swefu amba uka Ikoni mdji wa mabandi, ulona mabandi, kawe mabandi wao, nge bidiyo, e kamra ni kazanda bwene ndena sasa nye mndru. Izo ndrabo. Zambisha uka zambwa. Sha mkomori, ye mwindji wa utowa makalima. Na iyo nde yabidi mdo pvimisa nyi mwa ramkubali yani mke ma journaliste mdo rambiyo moroti. Raturetseha. Kamani swafu, Obeidi, ola mwikoni. Ntsi pvanu kiezi, ari pvanu kimdji wa Ikoni, kamtsiritine fitna, ndanyi no wana zidjomba. Wa Azali wawo, harimwa mdji wa hatru kwezi. Amustehi bo mwanashe wangu Obeidi. Haukana ustahiki, ustehilo. We dhwamana. Rikubali uka we journaliste. Na ho ngaridjoka kudjasomea u journaliste sha. Rikubaliana. Ukana, wewe journaliste. Awe kariseri waswili harimwa le funvu ilo. Uka rikubaliana uka we journaliste. Yapvo stehi, udjwambilwa ukaye sa djoka huisomo, udjoka journaliste wa kweli daraja ya juu. Sha utsifanye journalisme ya fitna ya udja uliwaniso mdji. Hau ya uritinya fitna harimwa mdji. Bali sarende harimwa ndzia ya utsaha istikrari. Rike hama Itsandzeni walona utulivu. Rike hama Mitsamihuli walona utulivu. Rike hama Djomani la Mbude pvo walona utulivu. Rike hama Ntsaweni pvo walona utulivu. Rike hama nde midji yontsi pia ilona utulivu. Sha mtsirenge mdji wa hatru murende duka. Baada yapvo kamali swefu eka hamba, ngudjo enda yarenge mabandi Ikoni, tsi sharti ike ndami. Mimi ntsina uparo, mimi Ikoni na ntsina hamba yapvo mi bandi, yapvo mi nde navumbulwa, non. Parce que mimi amdjoka naye kadondruma. Ka kamali swefu nge Ikoni, ngudjo rumo wana hahe. Ngudjo rume makuze waho wana. Ngudjo rume mazimedji wahe. Eka kamali swefu hende hata mbehe liyo. Enga ritsi ngodjo renga Obeidi uka pvavumbuo mdji. Badi Ikoni, ho ndiho yalola, yalone fami. Sa djoka pvala kalola Mtsudje, adjwamba atsi djoka renge mabandi wahangu Mtsudje. Eka ngena wana iyo. Sha iho yalone nitshiri, Ikoni. Yapvo yeye mwana mwikoni. Hata mimi ntsudjwa mbe ngamina mabandi Ikoni. Badi wala tsuka mabandi, ya uka bandi, yo dzina ralirenga harimwa ze film. Sha Komori kauna mabandi. Eka wamo kapvanu, kamali swefu, harumu mndru, yende ya tashe tswa shaho, wallahi mndru ola kadja paro wa hata ntsi. Kapvatsi mwanadamu intelligent yasoma ridjuwao, eheli yaka intelligent ho likoli harimwa e maths, hama nde bwana wangu. Ola mwandzani wangu, zuki wangu. Ola mengoni mwa wanazidjana wa Ikoni, ikao, kwadjaka ukomelesheha ha maths. Ola tsi mdjinga. Ola tsi bandi. Yauka, hambilwa adja ntsindze, halafu hanipara hanambia uka pvanu tsirumwa ndje nihutsindze. Ngamdjuo eka ze kuzila wa iho, yapvo mdjuo izo zilanda hupvi. Bali zitso za Ikoni, zitso za Ikoni, so, izo si wa Ikoni si uzidjua bo Obeidi. Haina wakati udjoka mdjeni, mwe Ikoni, ngotsaho urongoleza Ikoni, Pvala si wa Ikoni si hwelewa. Wallahi ladhim ndo uka wa Ikoni, wotsi wandru wa udjuwa wado baka, sha si hwelewa, uka pvanu ni ladjau, ladjau, ngaridjuwa wezitso. Yapvo ikaya, udja wambilwa, uka ridja rambilwa, apvo ngaridjuwa ule duka le ku, Bobei. Pvala. Kartala ulingo uparwa wende wenikwe mipango. Enda uzise bwana wala. Umuzise e Musa wola mndru hindri. Ngudjo hwambiya. Ola mndru kafanya mzaha. Ola djau, ola djau, ola djau, ola djau. Ngudjo hwambiya. Apvo apvenge, zindrongo zo mdjini hatru Bobei. Iyo tsi journalisme. Ngaridjuwa ule fitna lilo pvanu. Owandru wa Azali wamenyo mdji wa Ikoni. Wasaka ndo mdji wa Ikoni. Waufanya duka. E dalili, djana. Ye huka pvala. Harimwa le bundjilio laka Ikoni pvala. Haina ndrongo za baya, za maandamano wo hwenda. Eri huono hende hutriya ukao wa Ikoni djau, djau, djau. Karidjaona. Parce que tu fais partie ya un système. Ubeidi. Ubeidi, ntswandzani babu yaku bo Ubeidi. Mdjuwe mahala mahadisi yakofanyiha. Mdjuwe heli ze manipulations zikofanyiha. Même entsi hwila waka udja ufungwa. Ehe ntsi huwaparwa. Ze ndrongo wambilwa. Hata ze ntsi hudjoka ufanyiwa. Ne bwana heli ola ulingo wona ze mbuzi yadjoka uzingaro izo piya mdjuwe heli zapangwa. Amdjuwe. Bimaana, omuda wa Kiki uhisa. Juzi Kiki hautriya utre msadjadja Ikoni uka ngapvo mafudjari na mabandi. Mara Maluzini, mara Vwadju, ndrabo, wakomori toujours ngwaona uka ze ndrabo ila nde kweli. Juzi udjamba ukana pvanu wanu warohorwa. Leo udja ngoribedi ukana pvanu hari Ikoni ngapvo mabandi shiya. E mabandi walo Ikoni ka, kamaliso farongowa, wokadja kaurivumbua si mashababi wa Ikoni. Waka uvumbua wanahe, uko wanahe ngwa mashababi, ngwadjo wana, wanahe. Wa umishiri hama ndasi, yapvo utsidje uritriya harimwa e problème iyo. Kana ze problème izo, eka ngwatsaho problème za mdji enda itsandzeni. Enda itsandzeni, mlawe, mtsodja mtsorumilwa no wandru wa Azali pvanu, mweritria mafitna ho mdjini hatru hata bahi. Wawo wandru ikao walaaniha. Wandru watrao msadjadja harimwa mdji wa Ikoni, wa Azali wawo. Wawo wandru walaaniha, wandru wanikwe mbepvo, wabakari tswandza mbepvo ngarisi ngwandza mndro. Apvo iyo laana. Wawo wanadamu wadungwa ni shonga ho dingoni. Apvo apvenge bo Ubeidi. Ze manipulations zinu ngazielewao, na haina mwana mwikoni ngudjoelewa. Basi amu mrongozoni, nyi mashababi wa Ikoni. Na mtrawe le fitna linu. Ba Ubeidi uwo, ye kuhani mwikoni. Waho wandru wa Azali, weye ndo hadisi yenaye. Kado zindji ze manipulations zikofanyiwa, hwenda pvala hende ambi. Ngarizelewao. Mtswesheleya, ramba ndrabo, Ikoni rambwa si mafudjari. Kamaliso futsi nde yamba Ikoni na mabandi wala mafudjari. Ndawe na Kiki. Nyi nde mwapango mpango, ike pvala hutolwa hondani haho. Maluzini, harumwa dakika mbili, pvala tsi Maluzini, pvala Golden Tulip, baada dakika ndraru nono, pvala Ntsudjini, baada yapvo nono, pvala Hantsambo, baada pvala wambe uka ngwatsaho she tso shangu, leo kamalile utsa, Kiki be yaka ushitsa juzi, leo kamali. Basi amu hambi. Kamali ye djindru, ye mndru muhuru. Awe kahamba uka ngwendo yarenge mabandi Ikoni si ngaridjuwao Ikoni, uka wana hahe wa wandru wa duhazi. Na kapvatsi mndru Ikoni udjo djipvaza bandi, uka Kamali. Sha baada mfano mi Musawi mi Mwikoni. Amdjo amba mdjo nda narenge mabandi wangu Ikoni. Ok. Apvo tsuka wa mabandi wa marenda nayi. Ahi yo la bande. Bandi yangu. Groupe. Sha nyi Wakomori nyi ufasiri. Mtengeze ndrongo mtsi. Ngenda wauwe. Ok. Sha yapvo, wao ndo wanahe, uko wanahe wa wandru wa duhazi. Wao nde makuze waho wanahe. Sha Ikoni wandru wao wendji. Sha kapvatsi udjo amba uka pvala Kamali ngena groupe ya kibandi. Ngena wananya, mabani hahe walo iho. Apvo mhentsi, mtulize, ba Ikoni, ngaritsaho istikrari. Karitsutsaha uka pvanu ngasi yezi, hau karitsi yezi, ngaritsaho ye istikrari yaho mdji uredjeyi. Omdji uredjeyi hama mdji. Haina mndru yadjo udjwa undjiya, hama, undjo Ikoni yandjiye. Ah, maskini Gazon. Eza Gazon bo Wakomori. Wanu wa Ikoni wao. Wandru wa Azali. No watsowa Azali. Wa Ikoni piya waundjiliana. Ye wasomi wa Ikoni. Ye notabilité ya Ikoni waundjiliana pvo dishiyoni. Hosoni mwa yapvo, ngapvo Mze Gulamali, Mnyezi Mungu namuhafadhwi. Ngapvo Django, mdjomba hangu, Mnyezi Mungu namuhafadhwi. Mdjomba hangu El Kabiru. Shemedji wangu, Abdillahi Saidi Swalihi. Mdjomba hangu Adamu. Wandru wao piya zenu Husaini. Waka pvo dishiyoni. Wamba narihentsi ba ishe maha 40 ngazidjo udja zihukumlwa. Ula ndo mdji. Ritsaho ndo rema na nyi ndo yerelewa, ula ndo mdji. La tsi nde yezi. Sha nyinyi, ngamtsingwandzo ndo wambe mafitsi no wambe ndrabo. Ila zidjo udjiri zo wandru wadwa tsutsuliha ho psychopathe. Iyo nde kweli. Omdji ndo waziya. Na wo uzilwa za bari, wala wandru wako dingoni mwizo, waka upréparé hadisi idje irendwa duka, omdji udje urendwa duka. Irende ha duka hata le duka lifaiti. Ila raasumali parwa ushaihani itolwa ho wizara. Warudi wende wapvehwa mndru muhuru hana ntsi dawo. Katowa rali tsanu. Awe, egeri ngiyo yapvo. Baada yapvo, ngwadjo wona ndziro kawo wazambe, wazirenge wazinika ye centre wahao Ubeidi, Ubeidi pvahazinika pvondze, pvondze walisa urema. Wandru ngwafikiriwo pvala ngwaremo yezi, na pvala wala ngwarema o clan. Pvanu yo clan ilo harumwa yezi. Warema we clan ya Kamali, parce que ola muhuru. Ngaliya, amwambiyo. Awo mndru ulo harumwa yezi. Yenda yatsahwa ni wandru wayili. Wamwambiya uka pvanu rika Mwali, rishiya wandru. Watsaho shitswa shaho, nda ila hitswa ya, niyo ndo pvanu mi naelewa swafi. Ye mot de passe ndiyo, ndeshe hitswa. Au nde mot clé, ndeshe hitswa, ngaritsaho shitswa shaho. Wandru wawo ngwatsaho shitswa shaho. Waheyo ola, motro mwikweni mfanyo hazi harimwa idara ya sirikali hamba dje. Oya Ahmed Ali Amiri, na Said Ali, wao ngwaishiliwa nao na prezida hakuu, na pvanu prezida, ngwatsaho wamwambiye uka ifo watsahe mndru mndru adji wambehe pvala, ili wadje wado hundra mna riyali. Amba, apvo. Famba, yapvo rifanye, wa wandru wayili wa Ikoni, wakawambiya motro mwikoni, ufanyo hazi harimwa idara ya sirikali. Yapvo rifanye, yapvo angaliya be ishe mna riyali iho, idjo karali ngapvidja, ika 5 millions ngedjo utosha, parce que kwa wararu wani, ili wanyise. Na pvala zila ndrabo. Pvala Ahmed Ali Amiri hakazwa ndrabo. Pvala Said Ali hakazwa ndrabo. Wandru wala ngwatsingo ufanya mikarakara heli iyo, wa Ikoni. Juste wahundre mapesa. Wende hata wadjindjiya, ngwadjarnake wona corruption na mafitsi. Ndehele ezi inu yangamiyao. Ngiyo na wandru wa ndrabo, wandru wadiha, wandru wababaiha. Halafu apvaha wapvehwa mndru muhuru. Muhuru ana ntsi dawe. Iwa, oh, yamba uka Ikoni na mabangi na mrilawe. Kamali Swaifo ambe mabangi ndo wanahe. Bo Ubeidi. Enda Itsandzeni, wende wafanye ndrongoo hama ndizo, wambe ukana, pvanu Kamali Swaifo amba nga Itsandzeni ngapvo mabangi. Basi, urilawe Ikoni. Bo Ubeidi, amustehi. Rikubaliana kwa journaliste. Ngaliya, ngapvo mwana mdimadju ya Mahame, ulo Maluzini yapvo ngomdjuwo, Zainudini Mwalimu. Uwo mwana yasoma journalisme professionnel, hafanya maha miraru harumwa lekoli nkuu ya journalisme Tanzania. Uwo nge iho, kudjadjo paro amini uka ye journaliste, naye wa kweli. Haisomwe hazi, ngudjuwo, ngudjodjuwa hwirumiya harumwa ze computer, ngudjodjuwa hwirumiya harumwa ze micro, ngudjodjuwa hwirumiya harumwa ze taarifa, zontsi piya ze fani harumwa ye mafoto, izo piya zisomo. Na nge Komori, hata nyantsu ketsudjuwa uka ola professionnel harumwa ye hazi. Sisi ridja, entsi yahatru, ntsi yandja shonga, na ndawe madhwamana wa daula wanu. Waona wandru watrao msadjadja, ehe linu watsu warenga watra la joli. Sha wandru watrao msadjadja, ehe linu wendo trilwa la joli, yapvo iyo problème. Liberté d'expression. Epva nyika mdji Mungu. Liberté d'expression ndo mndru amba ndrabo, ndo mndru utra fitna. Pvanu ngetsaha udjuka, pvanu mrongozo wanadamu. Na pvo mrongo wawe ka kweli, mi journaliste wa kweli, uweye upvima izo ambao. Watsina ukana, hatri damu. Sha journaliste yesa onesa ukana hatri damu. Harudi haina usiku hatsi mrudjamba ukashe tsorenga shanzi wao. Ipva zitswa zinga, ndapvo mlo wandru hindri. Wendza mana harumwa Komori kwatsutsaha zitswa zahao. Ipva mtsodjo djuha mwe babu, amwambe zitswa zahanyu ngazitsahwao kamwahantsi bo Ubeidi mwana mami ustehi. Kamwahantsi ndo kana baraka. Mwaririzo mdji wahatru. Waenshi hama nde midji mindru atsi. Owandzo wazaliwa ndjia, owatso mwandza wandjia. Mhentsi ba Ikoni latsi duka. Itsandzeni hatru latsi duka. Itsandzeni hatru tsi mdji wa msadjadja. Sha tsi hunika mfano wa Itsandzeni, ya uka Itsandzeni ngwaona istikrari. Itsandzeni ngwaona istikrari. Yapvo kuna ka udjuwa ulawa Itsandzeni, udje uritsine msadjadja mdjini hatru na Itsandzeni ngwaona istikrari. Na yapvo, e uhurumio, wahurumia wao waundra Ikoni. Ze ndrongoo za Kamali zipviri ngasina iPhone ili djana ndo zaka udjaza. Ikusona uka mndru kutsoelewa ukana, ilo bweti. Halafu Wakomori watsohelewa, e mipira, wadjuwe ga, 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 yulamu yadjuwe hula yambe mafitsi, na yulamu wakantsi harumwa umafia wahe yezi. Hasaidiye mihono ye ungulwa, yulamu hasaidiya ze marehemu Mpine, al Mpine, al marehemu Mpine, wa Mustadrani. Hasaidiya, e Medina itsambaziwa. Hayina ndrongo yapvo yulamu hakaurema kotsi. Ye kurukuru yulamu adjuha hatowa ze artikli za dunia. Eba yulamu utsodjo piha mba hindru wena wandru. Hwende hata Beti Sala, hwende urengwa wani wa djimbi, tsidji wa djimbi, tsidji wani wa ntede, tsidji wani wa miembe, hukaziwa harumwa le koti, hudjono kabala djumwentsa le komma, baada yapvo djuha pvaha, ngotsaha ike ngoremwa ezi. Bo yula, uribule sisi ridjuwao, ze bo, le botsi mwalibali ya rangu pvala hata leo. Sha mtsidje mrifa, ha, pvanu mndru udjuwa ukauha, ha, ha, ukauha, redjeyi pvala, aswili dju, wende wambe tsidja urione. Sha ngotsoona mndru, yatsaha mba hazi hunu yatsunikiwa, hau yatsaha poste pvondze yatsunikiwa, djuwe yadjirende uka nge opoza. Kamwatsi le botsi linu, ende shatsonge ntsi yatru itsongendelea, itsodjoka wendelea usoni. Rilo harimwa mafitsi hata mpaka leo. Kamtafadhwali mwahantsi. Bo Ubeyi, ni ustehi. Ni ustehi, omdji wahatru ngotsaha uparise umakinifu. Kamaliso efunge na wana Ikoni. Mimi ntsina uparo djiwaza, uka mi bandi. Ndakama, e mhuu wangu Alamu kana uparo djiwaza uka ye bandi. Fundi fulani kana udjiwaza uka ye bandi la. Wandru walo Ikoni pia hayina mndru shababi mwikoni. Ah, pvala Ikoni hari ndapvo mabandi. Ko yondo ha. Ngena wana iyo. Eka hamba pvala, narenge wana wahangu Ikoni. Yapvo yotsoka pvapvo mbuo wana wa Ikoni pia. Kamwantsi le porojo linu. Msidje mri tini ya msandja djaru mdji wahatru. Wana wa Ikoni, mashababi wa Ikoni. Hayina mndru nafikiri kiakili. Uke maadui wa handani wahatru waho mdji. Ndo wandru wa Azali, wamanipuleo, e shababi mwikoni, wamanipuleo, e maesha ya hayina mndru mwikoni. Ili wadodjifanyilia utadjiri, wedjihundriya mapesa. Wo nde maadui yahatru. Yapvo Ubeyi, ze ndrongo za Ikoni zihentsi. Ubeyi, eka undjia ndrongo ya Ikoni tsena. Apvo mwambo zaidi ya Kamali Swefu. Darweshi we humdjua ye hudjua. Wallah, eka urindjiliya ndrongo zahatru, relewa ukali ndele fitna lila lidingo ufanyiwa. Karina upva nafasi bo Ubeyi. We nde mwanama, we ni ustehi, sha ntsina ubuliya utsabuhe ne amani ya wananyashe wahangu walo Ikoni, ne makuzini wahangu, ne makuzini wahangu walo Ikoni. Darweshi kana ubuliya heliyo wiyo, ro wana hahe, ro wananyashe wahe, ro, kana ubuliya. Karina ubuliya. Karina ubuliya, mlaye midjindze, mdje mdo tsabusa, ha urumwa ni wandru wazaliwa Ikoni, amdjuo mahale mahadisi mko yafanya Ubeyi. Awo mi ntsu hamba ujinga. Ntsu hamba ujinga. Hwamba ndrabo za handani, Wakomori waelewa ze ndrabo. Ngazidjoka uwabali hata mroni hotsoelewa ndrabo. Hwamba ndrabo za pvili, majournaliste warohorwa. Antsu hamba ekweli, ekweli lazima yuka kweli. Sha ndrabo zotsonenuha. Hwamba ndrabo za raru, kasha itswa shaho ngasisahao, Msamzali kadja paro wandzi. Idjabo kango ndo yapvo itswa. Udjo uka makalima yambishiha. Eka Kamali Swefu hamba Ikoni ngapvo mabandi. Wendo yawarenge, mabandi wahe wa Ikoni. Tsi lazima ike nde mwana Mwikoni. Wao ndo wana hahe, ne makuze, waho wana hahe. Yapvo si wandru nusu. Utsidje uritsi na msadja djo mdjini Ikoni, hantsi Kamali Swefu, tranquille, ne mabandi wahahe wa Ikoni. Wao ndo wana hahe, ne makuze waho wana hahe, wao nde mabandi wahahe. Kapvatsi mndru Mwikoni yadjo udjikubali uka ye bandi wa Kamali Swefu, tsotsi ndo wana hahe, ne makuze waho wana hahe. Apvo hantsi bo Ubeyi. Hantsi omdji wahatru na ha amani, wandru wazaliwa nu warilemeza Ikoni. Na warirosheye. Ba wanu wandru wadungwa ni shonga ho dingoni. Wandru wanikiwa heri, wabagarisa ho shonga. Apvo bo Ubeyi. Eka wende pvo kartalanga muhadisiyo, zele botsi ilo, ngamdjo buhuwa ndrongo ndziro pvanu bo Ubeyi. Na mimi ngustehi. Riukubaliya uke yapvo udo rifanyise comédie. Sha, ridotseha. Sha utsidje ushiliye comédie, udjandza utrenda harumwa mdji. Wewe tsi Mwikoni, no utsuamba Ikoni nge ho mafudjari na mabandi, wende mndru handa wazamba. Wena kiki. Ele ho Kamali Swefu ulo na wana iho, Mwikoni, ngamtsingo djo dja mwandze mrimanise omdji. Eka Kamali hamba wendo yarenge mabandi wa Ikoni, yapvo ndo yadjo kaudjiona uka ye bandi. Ayo mabandi kwadjidjuwao, wao ndo wana. Apvo hayina mndru tso bandi, udjo katsi ndami. Epvanu ze polémique zanyu zenda. Nyi wandru wa wansadjadja. Ubeyi. Ari kustehiyo. Wewe, Wakomori piya, wadingo unome wandru. Neze hazi. Rihukubaliya, uka, we journaliste. Hata pvaha wende professeur wahe ma journaliste. Yo apvaha mi ntsi unika. Sha, kana ze limite. Le bombo rina djilo piya, neze manipulation izo piya, neze ndrabo izo piya, ne mafitsi yayo piya. Sha karadhi, na yarudiye bo Bonzami. Kiki hesa roha. Ubeyi, Kiki hesa roha. Ubeyi, procureur. Kenke. Sibori. Leroy. No wasa wao piya. Odo wanashe wangu ikao unistehi. Darwesh, ula nde kuze wahangu mwanama. Wandzani wangu. Apvo wandru wao, ngwahudjuwa, ngwadjuwa. Tsi ulapviya. Kapvatsi ndrongo inipvirao. Wao nde ma bras droit wahangu Ikoni, wanashe wangu. Wako unistehi. Watsina hata faida itsoka yontsi. Wauzise. Apvo eka, pvwadja ndrongo za mafitsi harimwa mdji. Na undrikanga wo yapvo, na wende watrende wambe uka Ikoni wona mabandi, wona mafudjari, wona wapvula wadje wahuwe. Na zila ndrabo ndruvu, sha hurenge Ikoni wambe uka nga mafudjari. Uri wamba nono warenge mabandi wa Ikoni tsena. Wetso, wendawe. Leo wamba Kamali. Sha pvo wewe, ardjo wamba Kamali, hwenda ngiyo légal, parce que ngena mabandi kweli, ngena wana iho, na makuze waho wana, oui, ngena haki ya wapare mabandi, ngena wa haki ya wapare mafudjari, wao ndo wana hahe. Ye wewe, ngawe na haki wambe mabandi dje. Ah, warumwa wadja warenge she hitswa shangu, bade ntsi wilaya Kiki, utso wamba ukana, ye, wala warumwa Maluzini wadja warenge she hitswa, baada yapvo wamba warumwa Ntsabu, baada yapvo tsidji Darwesh yadja, ndrabo ndruvu, apvo bo Ubeidi. Tafadhwali, ntsidjo buhuwa, ba ntsuhandza ni upvwesheo. Ngodjo kandja djudja pvanu ndje ni hudeyi. Mi ustehi. Wende mwanashe watru. Mi uhwandza. Mi udjipviwe katsi wono ngorongo, heze comédie, heze ndrini. Mi udjipviwa, mi uplane. Mi uplane katsi wono kapvanu, wana waiga Mungu tsorenda wandru makulukulu. Mi uplane. Mi dotse. Sha. Harimwa e masala ya Ikoni, ya Ikoni isa irendeha ndrere, ani ndredavu. Mtsiterekeye, mbali ya dzina la ujournaliste, mdja mritinya msadjadja harimwa mdji. Na mdjuwe heli mwendao, amdjuwo bo Ubeidi, uka ngodjuwe ndawe na mateti wandru wazaliwa lo Ikoni. Yo amdjuwo. Na amdjuwo nusu ya mahadisi ikao myafanya mahala fulani, mahala fulani, mahala fulani. Na ngamdjuwo hata heli waka udja ufungiane nawo, wende wafungwa, ngamdjuwo. Ngamdjuwo heli Abdallah Agwa yaka udja afungwa, ne heli yaka udja wewe ufungwa, ngamdjuwo, uka uparwa, ulawa, uka baada wakati kadha ngodjo dja urengwa, ufanya udja, ngamdjuwo bo Ubeidi, ntsuhandza nirongowe. Sha, sha tsonga nirongowe heli ntsi shiyembo, anu mkomori kutsodjuwa na ukaba muremo, na pvo hata wewe, usa ngwelewe heli ya journalisme, yapvo wewe, ngwelewa uka ntsuhurema, ngwelewa uka mabweza kweli, yo nde kweli. Itafauti yahangu nawe, ntsi manipulation. Wala inu tsi scénario, sha inde kweli. Sha wewe, ngopangiwa scénario. Yapvo wambiye ola zuki watru ola, udingo para yefanya scénario yaziye. Ba rilemewa omdji. Rilemewa omdji bo Ubeidi, utsikiri urumilwa. Ba ngodjo hundra problème ho usoni ho bo Ubeidi. Ka harimwa e hazi yaho pvo rahukubaliya. We journaliste kwezi. Hata wala waisoma iho watso udjulihana wawo apvaha karitsuwandza, karitsungo urenga piya rihunike, e mndru ndawe hwamenewa. Ngodjo ka karidja djo dja rupvwesha opva. Sha ye amani yaheze ahali zahatru zilo Ikoni mtsisa pvwenizo mkana baraka. Mtsisa pvwenizo. Parce que Ikoni rilemewa neze manipulation zinu. Leo ze manipulation, waono kana watoto wa Ikoni piya mashababi wawatrawa. Ngwadjo wapviro haho. Wadeya Kamali Swefu adeya. Non, non, Kamali Swefu eka ngena mabandi wiwi ngenao, uwo Simo, uwo Bensina, uwo na tsidji ndopvi ola, wasaya ola. Ha, no wana na shwa hahe, ne makuze waho wana, no, waho wana hahe, ok, karina uharaya. Ode mabandi. Kapvatsi mndru mwikoni udjo djikubali uka ye bandi wa Kamali. Yapvo yeye, baada hesa ngena wana Ikoni. Ha, pvanu narenge ye mawaziri wahangu Ikoni. Apvo wakati yo kazidjadjo hamba. Apvale mawaziri wahe wao ndo wana. Hayi, pvanu subutu urenge Ikoni piya uwafanya mawaziri. Hayi, kwatsi pvo uka wao ndo wana. Enarengo wana wahangu Ikoni. Apvanu urengo wana wa Ikoni, wandru wa Ikoni piya wana haho. Yadjo hamba. Narenge mabandi wa hangu Ikoni. Apvapva, watsotirwa ndo mdji. Na emana ritsohamba ndo wana hende mabandi. Kangutsa wapare mabandi, kudjo wapara mabandi. Kangutsa, epvanu dje, emana mwatsuitriya juzi ndri. Emifumo yapvira, sha mlinde hata djana, hari wasi mawaziri Ikoni, mwono kale duka lifaiti, kapvatsi duka la Ikoni tsena, ngamtsaho mdje manipule shababi, au mrongozoni bo mashababi, na mtrawe ze manipulation za wandru wanu. Ba wandru wa Azali, ngwadjo ufanya mserikado, juste de arrivée yahe mawaziri wala Ikoni, mwono ye présence yahawo piya kwadjakarali. Parce que iwatouché, ukale duka lahawo litouchéwa, yapvo wandru wawo, na mdjipange uka ngwadjo ufanya msadjadja mdziro harumwa mdji. Mndru atsindjie harumwa ze piège zahawo, na wanu maadui. Wanu wandru ikao eshonga shiwadungu ho dingoni. Na mtahadhwari, mdjikalme, ni mashababi wa Ikoni. Mkaye, re wandzo Azali, re utsoandza Azali, mkeno mdji hama ndo mdji. Eza yezi izo nazike ihwe, harumwa ze idara. Warike hambali. Kanali Sefu, eka hamba mwendo yarenge mabandi Ikoni, zambe. Sontsi piya ngaridjo uka mabandi udjo warenga wa odo wana. Basi. Ngamtsaho mdje mdo mtwara mapolémique ya mdji za dari. Nange Ikoni kadja paro tsozo mdji ya dabu. E hazi ye mahakama yatsifanyiwa. Ndo mdji. Apvo ngamtsaho ndo mdji. Apvo hata mpaka ndaya apvo mkazo yapvo, hauhwambiya bo Ubeidi, ndjadja pvanu, tsidja pvanu. Nambe eza kweli, djeheli yakao, wewe hwambe eza kweli. Ok, kama ndo wambe eza kweli, huremwa, halafu hausiwa, mimi tsidja niwambe eza kweli. Kana mziye ze manipulation. Ufanye journalisme, bora hukubaliya. Ukawe journaliste. We ngodjuwa uka we tsi journaliste, sha rikukubaliya uka we journaliste. So ndo hamba, so wambao. Sha, mbanu si ya ndrongo, mndru tsaha, ye journaliste ye ukache, ili nikedje, ili nendedje, ezo mndru akutsengela ndazi, ye ya mambo zinu, ye katsamba zinu, kazina udja na ajali, kazina uta mndru hula, kazina uta shida hunu, ye ya mambo zinu, o ushahidi ngonda hu, sha journaliste ngotsodjambe uka hurengwa Maluzini na pvala ngawe Vwadju, hurengwa Vwadju na pvala Hantsambu, hurengwa Hantsambu na pvala Ntsudjini, ye journalisme ndayi, pvanu apvaha ngami msiruni, hata tsirengwa mkoba tsitrawa harumwa video, kutsina mkoba, journaliste, pvanu ma journaliste wa TF1, wala tsi wa TF1, tsidji France 24, tsi wa France 24, warohorwa pvontsi, ga, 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 rende riparisa ma journaliste wambe, izo ndrabo, ejo journalisme hindri, bo Ubeidi, karadhi, leo udjambe uka she itswa shangu ngashitsahwao, shika utsaha ni Kiki, apvaha ngashitsaha ni Kanali Sefu, ndapvo ulo navo hindri, ndapvo ulo mndru hindri, hindri, hindri ni udéranger harumwa e ardhwi ya Komori, rien, itso manipulation ndufu, bo mwanama. Ndjadja pvanu ndje nihwambiye. Ni utsoza adabu, hauka ngiyo na haki ni ustehi, ndjadja pvanu ndje ni udeye, hauka ketsina haki ni udeye, sha tsidja pvanu ndje nihwambiye uka utsitsaruhe, ne amani ya Ikoni. Eka Kanali Sefu ngayina problème. Oyakaye muhuru, na mtsahe ndziya zindru adjisha msibire ha Ikoni. Ondoka na baraka. Amdjuweje. Ngamina ndrongo zindji, nzidjuwao, nzelewao. Apvo namke iho, ndjidihe iho, mkena ze ndrongo zanyu. Sha namke radhi mtsindjiliye ye amani ya Ikoni. Kanali Sefu, eka hamba ngena mabandi wa Ikoni, ngena mawedzi wa Ikoni, ngena wana wa Ikoni, ngena mawaziri wa Ikoni, ngena, wo ngena haki ya Ikoni. Haukana, ngena damu iho, ngena famiyi iho, yapvo. Na kena ezahe ne yezi no wana hahe, c'est son problème. Na wapare mabwidzi, c'est son problème. Na wapare mabandi, c'est son problème. Na wapare haina dzina djo kahandza, yo problème yahe, yo tsi problème yahanyu. Eka yamba uka nga mwana Mwikoni yarumwa ni Kanali Sefu yadja yarenge she itswa shaho. Iyo, ba ishe tsidjirizishiya. Ho amini ngetsaho mndru yadjoka intsi manipulation. Parce que, utsosubuti wamba uka Kiki harumwa wandru, Maluzini wadje wahuwe. Baada yapvo dakika ndraru, wamba ukana Vwadju, dakika nne, Hantsambu, dakika ya tsanu, Wabala Vinci, dakika ya randaru, de msiru ya Ntsudjini. Ndrongo zindji za kimafitsi. Wakomori, oh, were malekotsi na we, dalwa zendra, bo izo wenda mndroni. Halafu kwatsudjuwa uka pvala zilanga zihisabiwa ni Mngu maskini. Apvo bo Ubeidi, ze manipulation zinu, mimi tsidjwandza utrawe, o wandru wao, ufanye hazi zaho, parce que wao, wesa wahisa nvu. Ze nvu wakanazo, zo uparwa Kiki, ngono pvo Kiki yaroha, eheli wa déstabiliser hawontsi piya. Angaliya pvo Shaihani yatolwa, apve harumwa idara indrwadji, angaliya uka wadjuha montsi piya, apvaha ngwadzo wafanye ze manipulation. Yawe yezi ya Azali, inu kedja pvona. Ngedjo utrwa msadjadja hata halafu wadorenga ze ndrongo mre, mwere yani haya. Na mwala de na opposant ndo wambao, na pvala zila faida zahao wao. Saba kamtsudjuwe heli ze ndrongo zendao. Ngamdjirendao uka ngamdjuwao na kamtsudjuwe. Piya ngamrumishihao wandru wahe yezi. Kiki esa roha. Omsadjadja usa ngozi yao Ikoni. Baada yapvo ngapvo undulwao. Msadjadja wasaya. Sha kwana upasi. Mashababi wesa warambua. Sisi ngasi hule. Sha ngarisa wari hifadhwi mdji wahatru. Na ngaridjo uhifadhwi. Apvo Ubeidi, trawa ze ndrongoo za Ikoni. Utsirumia Ikoni, rumia Kamali Swefu, rumia haina mndru wa Azali Ikoni, on s'en fout. Sha utsirumie haudjusa fidjo Ikoni, parce que Kamali Swefu, tsi kiasi ya urengo mdji yambe ukana, o mdji wa Ikoni kamili wala mabandi, engudjuo. Juste ngena wana, ngena famille, yapvo lazima mabandi yaka wavumbua nao. Yapvo namrike handani, eze problème zahe maluka yahanyu yayo, mtsiritsine Ikoni. Bari leme wananyi. E atrende yamba uka Ikoni hona mabandi na mafudjari, ndawe. Ewewe ika halali dje, Kamali Swefu ngiyo haramu dje, na Kamali Swefu wende mwinyi Ikoni. Ewewe dje, we kutsina hata mbapvi ko Ikoni, yapvo namrike handani. Ndanyi no wandru wa Azali mbiro mwandza mtro mdji wahatru harumwa problème. Bada Azali we yarilemeza, eno wandru wahe wanu. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار غر الميامين، وبالله التوفيق.